Ног рейсытӕ кӕй фӕзындзысты, ууыл цин кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, фидӕны йӕ цард авиациимӕ сбӕттынмӕ чи хъавы, уыдон. Нырма уал ахуыр кӕнынц авиамоделон къорды. Чи зоны, ӕмӕ ныртӕккӕ цы хӕдтӕхджыты модельтӕ ӕрхъуыды кӕнынц, уыдонӕй фидӕны пайда кӕндзысты дунейы бӕлццӕттӕ ласӕн компанитӕ. Нырма уал сӕм ӕркастысты дунеон чемпионаты Болгарийы ӕмӕ дзы фесгуыхтысты. Ныхасы бар нӕ уацхӕссӕгӕн. Полинӕйӕн авиамоделировани йӕ царды ахсы вазыгджын бынат. Хӕдтӕхджытӕ аразыны куыст кӕнынц йӕ фыд ӕмӕ йе фсымӕр. Уыдонмӕ гӕсгӕ Полинӕ дӕр фӕцахуыр ацы дӕсныйадыл. Кӕд фыццаг рӕстӕг моторты хъӕрӕй тӕрсгӕ кодта, уӕд ныр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Авиамоделированийы руаджы чызг фӕныфсджындӕр ӕмӕ йӕм фӕзынд иу ран бадынмӕ фӕразондзинад. Куыст бауарзта. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та бауарзта арв ӕмӕ йӕ хӕдтӕхджыты уынӕр. Очень интересно наблюдать за полетом модели. Алыхуызон хӕдтӕхджытӕ нӕм ис, цымыдисаг сӕм вӕййы кӕсын. Рагацау ӕй нӕ зоныс, хӕдтӕхӕг йӕхи хӕрдмӕ куыд сисдзӕн, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ног хуызтимӕ кусын. Йӕ мотор хатгай куы нал фӕфӕразы, уӕд ӕй ӕз бараст кӕнын ӕмӕ йӕм базилын. Очень интересно. Хӕдтӕхджытӕ ам фӕсивӕд аразынц сӕхи къухтӕй. Райдианӕй суанг уӕларвмӕ куы стӕхынц, уӕдмӕ. Ӕнцон фыдӕбон нӕу, хъӕуы дзы техникӕимӕ раст арӕхсын. Авиамоделированийы змӕлдыл нӕ республикӕйы 80 азӕй фылдӕр цӕуы. Ӕхсӕнады къорды ис 40 сывӕллоны, 10 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, тӕхӕг кӕнӕ инженеры дӕсныйад райсын кӕй фӕнды, уымӕн авиамоделировани у ахадгӕ хъомыс. Сабитӕ цы зонындзинӕдтӕ райсынц, уыдонӕй спайда кӕнынц фидӕны дӕр. И даже если ребенок не Сывӕллонӕй конструктор, тӕхӕг кӕнӕ инженер ӕдзух нӕ рауайы. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхи къухтӕй хӕдтӕхӕг куы саразы, куы йӕ фены уӕлӕрвты ленкгӕнгӕ, уӕд уымӕ кӕсгӕйӕ йӕ зӕрдӕ фӕрайы. Ам цы арӕхстдзинӕдтӕ райсынц, уый сӕ царды бахъӕуы. Ӕрӕджы республикӕйы авиамоделон ӕхсӕнады архайджытӕ сыздӕхтысты Болгарийӕ. Уым цыдис дунеон чемпионат авиамоделон спортӕй. Уӕрӕсейы иугонд командӕ дзы бацахста фыццаг бынат. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр дзы фесгуыхтысты. Цӕгатирыстойнаг авиамоделисттӕй сӕрыстыр у сӕ разамонӕг. Кӕд ӕхцайы ӕххуысӕй цух ӕййафынц, уӕддӕр иузӕрдион сты сӕ дӕсныйадыл. Арвы цъӕхмӕ сӕ арӕх чи скӕсын кӕны, ууыл. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.